Вана истямокс ульнесь Сятко журналонть васенце нолдавксонть лангозо. Лиссь сон Самарасо 1929 иень якшамковсто. Иень прядомантень журналось ютась Саран ошов. Васенце иестэнть нолдазельть 9 400 экземплярт. Шкань полавтоматнень марто полавтовсь Сяткоськак. Истямокс сон ульнесь эрьва кодамо иетнестэ. Прявт тевекс жо свалшкане каднови тиринь келенть, культуранть, эрямопингенть ванстомазо. Минь бажатанок, кода мерить, савтомс эрьва ловныцянтень, тото улить эрьва кодат рубриканок, те проза, поэзия, драматургия, учительтнень лездамка, вишенькатненень явтанок пелькске, од вайгельть ули истямо рубрикамок. Эрьва номерсэнть минь бажатанок саемс истят материалт, конатне мельс туить и тонавтыть ламос. Сех покш каштанчись те коллективесь, кона вемельсэ домкасто важоди эрьва нолдавксонть лангсо. Сяткось монь эрямосо саи пек покш тарка. Мон тейсынь пек умок, те монень истя маряви, пек умок. Ютась уш кемголмово иеть, кода мон тесэ важодян. Сынь тей, кода эсень кудов, эсень ялга юткс, пек парсте вастымизь ды те вана ялгаксчинь лувось, ялгаксчинь коесь минек Сяткосо ванстови те шкас. Тесэнь важодицятне Монь туртов кода малавикс ломань, раськень ломанть. Сынь свал монень лездыть. Лездыть паро валсо, лездыть паро тевсэ. Сынь тонавтымизь монсенть, мезе мон течинтень маштан тееме. Секскак мон ёвтан пек покш сюкпря эрьвантень, кие тесэ важоди. Ды аволь седе вишка сюкпря мон ёвтан сетненень, кить сёрмадыть миненек, сёрмадыть Сяткос. Мокша журналонь 90 иень эрямопингесь фотографиянь невтемасо. Тесэ весе сеть, кить тейсть покш путовкс журналонь касомасо-кепетемасо. Весемесь ушодокшнось Валда Янсто. Кода и Сятко журналось мокшонь кельсэ нолдавксоськак зярыя иеть эзь лисне. Николай Эркаень ды Илья Девинэнь лезксэст вельде журналтнэнень максозель од эрямо. Паро мельсэ вастсызь Иланкань вешнигемань и арсетяно ишсегенек течи парарсмат мокшот лувинзынды. Сон журналс ноль чтоб сон лувындылизь, чтоб сон лацитнель мокшин велетненди, мокшин ломатненди, отненди и жабатненди, вот, разных партий ялгат. И пара, что тинь минь сёрмат фынькель, фынькель лувынцасть. Всем были Журнал сирешит сиреши авкар майсо да масенярс мезярс редакциязна кармацяшында мод лома теот тештихть. И мон арся мазе тяфтама, каткся дала меня сулихть од авторнака, од лувинка, катк мокшерзень мастерт идензе, тонафнинзе, содасась мокшин кельть и ловнсась журналнака. Учихтесынза, и кой-конат кортнихть. Мон от корки до корки лувнца. Тонадихть, ну, есть кельс, мокшин ломать, пар мельс васьфнесазь и лувнцазь. Мазярда ули народ сонсень газетанза, журналанза, се кортазь сенгуга, что семья народ не нюткс Россиятнень, минь эрятама ащитима тявта же кода руснень. Те пек-пек эряви. Раськень покшчи. Истя лемдизь журналтнэнь юбилеень чинть лия редакциянь коллегатне. Натой Мордовия Республикань печатень министрась васенцеде кортавтсь мокшонь ды эрзянь кельтнесэ. Кельгома ялгат. Вечкевикс оят. Виталий Калугин ловнынзе Мордовия Республикань прявтонть Владимир Волков пельде поздоровонь валтнэнь ды казсь покш казнеть. Мордовия Республикань шнамонь конёв, сюконямонь вал, правительствань шнамонь конёв. Теке марто башка казне Мордовия Республикань прявтонть пельде. Юбилея каждая из редакций получит по автомобилю. Казнетнень ютксо за межнациональное согласие медальть, Саран ошонь прявтонть пельде сюконямонь вал, ды ламо мезе лия. Юбилеень чистэнть ёвтазельть ламо поздоровонь валт Сятко ды Мокша журналонь анокстыцятнень туртов. Икелев молема ки. Шкинемасо од изнявкс. Седеяк ламо ловныцят ды сёрмадстыцят арсетяно минь. Ольга Чернова, Андрей Климантьев, Кулят.